Additional Chief Medical and Health Saikam achokomar chiklo jon pho an nongnam kelongle. Bokajan rongsopi school college do-an along ta alir alon pen Teachers' Day katalon dun. Thanbang arni Diphu Rengbonghom Higher Secondary School pen CEM Ronghang aphan pinpur alo kapajirdam. Kardom, neli Karbi Abirta thanbang Thare Chesong Teron, non birta angton pen arju-ik tha. All Assam ANM LHS Service Association Karbi Anglong Unit pen Chiti niphai 11 arni kachesong amo kedeng. Chiklo ejon, chiklo jonni, chiklo jonthom chot kali, Additional Chief Medical lapen Health Saikam achokomar Doctor, ANM lapen LHS atum chiklo jon pho sose nongnam mate dorma kelongle. Chiklo jon pho sose nongnam kelongle ajok bi mate pukhuri along vokak lang kevek vedet asonlo. Hemtun kachobochi sungkrunglo pusi ANM lapen LHS asong atum KAT News along birta nangpale. Additional Chief Medical lapen Health Saikam achokomar Doctor, ANM lapen LHS atum nongnam kelongle chiklo jon pho soselo. All Assam ANM LHS Service Association Karbi Anglong Diphu pen nongnam kelongle aputhak non hetjong Diphu IDSP along isi mei padopon. Mei along nongnam kelongle aputhak kachingvai aklong paledam. Mei along kacheparai ateng Chiti 11 arni pen nongnam kelongle aputhak song pen kachesong padoji pusi ANM lapen LHS Service Association Karbi Anglong Unit amaiphi lapen konchondangpi atum pachetak alo pen pachini. Bokajan rongsopi angkang school lapen college along ta Teachers' Day alir alon pen kapemandun abirta KAT News apherangke pen birta nangpale. Sai angdeng ateng pen adap apor methang methang thanbang atum aphan lo kacharli a-osomar atum pen nong-e chepajirpon rinti. Laso aphi ning arong kachepi amei heihui pamanponsi thanbang arni katalon mesen pen pachunpon. Halapu Borjan constituency angkang along Tile School along ta Teachers' Day katalon dun abirta nangle. Apar ok kehai along ta school a-osomar atum methang Headmaster Probin Tokbi aphan archopon. Bangso karchopon amei along SMC atum ta cherap chetodunsi lunkan padopon. Lapen school osomar lapen kachetongdun osomar api apo atum pen an chorap lin pusi birta longdun. Lapen anparta Karbi Anglong angkang school do-an along pen ta Teachers' Day kapemandun abirta ripdunlong. School ahem along varsai kedo kave alam kepachiniji aphan Diphu Rengbonghom Higher Secondary School a principal lapen thanbang atum Chiti 5 arni Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang aphan ipak pinpur alo pi pajirdam. Diphu Rengbonghom Higher Secondary School along kejun alang, canteen, HSLC Examination Center adonvari selam nangji pusi pinpur alo along sungsi hangpon. School ahem apaisong anta selam thu nangpo puta pinpur alo along jongthu. Pinpur alo dengdun pen Rengbonghom Higher Secondary School akemang kapaplengji aphan ason amung dengpo pusi CEM Ronghang thanbang arni thanbang atum aphan aning pathedun. Non malomso apor aphan dihin apharman birta mo ingtonpon-ik sinang. Langpi Dehangi Rural Bank welcomes you to own your new Royal Enfield, built for all roads, built for no roads. Dealer, Ishan Motors, Ward number 2 near CCI Limited, Bokajan Dimapur Road, NH 39, Karbi Anglong, Assam. For service, 7896169017. For sales, 7896169021. Email, ishanmotorska@gmail.com. Easy loan from Langpi Dehangi Rural Bank, banker to hills people of Assam. Financer, Langpi Dehangi Rural Bank offers two-wheeler loan, low EMI, finance up to 80%, longer repayment period. Contact your nearest branch for more details. Blossom Beauty Clinic and Training Center. Facilities available: list of haircut, hair treatment, hair oiling, henna, straightening, hair perming, full body spa, coloring, waxing, manicure and pedicure, party makeup. List of facial: signature facial, signature galvanic facial, signature our latest facial, gold, pearl, diamond facial, fruits facial, cleanup, normal facial and bleach. Blossom Beauty Clinic and Training Center, KST Road, near Atur Kimi Outlet, Diphu, Karbi Anglong. Banalata Chaudhary Deka, 9435539500. বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ আৰু সোৱাদযুক্ত। Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, et cetera. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। কাঞ্চ water. Kanch. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Memorandum of Settlement, MOS, kechun kechunche aputhak Chiti niphai 5 arni Karbi Anglong Autonomous Council Conference Hall along isi ardi doklong amei ingnipon. Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang chepahemphu amei along MOS atomon ko-an ma kechun lapen kechunche lang aputhak kachingvai ardi pidam. MOS pen kedeng atovar pen chenglok ason son kachingthur amo anta keklem kepaphlengji aphan kachetong EM lapen Secretary angbong kachethan kachepare padopon. MOS amei jutdet aphi medu saikam mate revenue saikam aputhak MAC lapen ARO atum pen adunthu mei padoponthu. Hini amei along Chairman Horen Sing Bey lapen EM atum chetongdun rinti. Karbi Anglong District Congress ameiphu MP kapinkhatpon ateng pen Chiti niphai 5 arni Duarbagori MAC constituency angkang Bagori Noren Singnar SGB asai hem along lang kethe pen kesung kepho arat atum aphan kerappi pajirpon. Kedamtang niphai 13 pen 17 arni Dhansiri lapen Brahmaputra alangroi lang kethe ajok Bagori Sarmen Singnar arong lapen Holiram Engleng arong malom don 31 ahem lang inglum thai ajok do athai ave thak athai ave si Bagori Basic LP School alongsi relief camp alongsi padoponlo. MP kapinkhatpon ateng pen sanglin 600, han lapen kenangsot sot ason amung pi pajirdam. Labangso kerap kepajirdam amei along kachetongdun District Congress Mahila ameiphi Kasang Terangpi, Nilip Block ameiphu Rajan Ingti, Duarbagori Mondol Congress ameiphu Rensing Teron, Asha Phangchopi, lapen Jelina Teronpi atum chetongdun pen ardi pidun. Pini abirta abang ke lapu-an si kangtonpon iklo, lang-ikbom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.